Televidente, ata nos aki awe Boneiru kontentu selebrando un éksito mas. I Sunifa ta huntu ku nos, Sunifa Manuel, e ganador di Miss Beauty International, tambe sigur sigur Miss Beauty Marine International aki na Boneiru. Nos a bai ku e promé korona i e ta huntu ku nos aki na Boneiru. Sunifa, pabien, pabien, un dia mas, danki pa representá Boneiru. Danki, danki. Mi a hasié ku hopi amor i ku hopi honor. Paso mi ta felis di ta un boneriana. Anto, esaki mi a bin ta demostrá den e certamen aki. Sunifa, nos a komprondé b'a gana dos premio tambe, ku ta parti di konsiensia pa loke ta trata nos naturalesa, nos playanan, i tambe trahe mas great, mas bunita. Ken a hasi e trahe aki pa bo? E trahe a wòrdu diseñá i trahá pa Jesus Alvarez. Esaki ta un manera, un diseño basta famoso na El Salvador, anto e ta traha paña pa hopi Miss tambe. Tur kos bon nos ta deseá bo, anto éksito den futuro ku bo karera di Miss Beauty. Danki, danki. Nos tin e mama huntu ku nos, señora Mavis, mama tambe di Sunifa. Señora, konta ki sintimentunan ku e logro aki p'e yu muhé bunita aki? Bon, hopi emoshoná pasobra ku tabata un trayektoria tòg largu kaminda ku e preparashonnan tabata hopi, pero e yu aki tabata perseverá, yega for e trabou, train tur dia, e tabata dediká na e parti aki, pues tremendo, tremendo i el a hasi un bon papel, hiba nòmber di halsa nòmber di Boneiru den tantu pais i tantu hóben bunita ku a partisipá na e sertamen aki, el a logra trese e korona Boneiru. Komo mama, ki konseho señora tin pa otro damanan tambe ku ke sobresalí manera Sunifa? Bai p'e kuminsá na tin dedikashon, pasobra tur kos ku bo hinka dedikashon den dje, bo ta logra, bo ta eksitoso. Bo tin ku saka tempu, bo tin ku ta organisá i planifiká i semper sa ku kiko ku bo ke logra e ta posibel, basta ku bo hinka bo parti den dje, pone akshon i sobrá Dios ta hasi pa bo. Boneiru un bia mas a gana un título tremendo i no solamente den beyesa di su playanan pero awor den hende muhé tambe. Korekto. Nos ta hopi hopi kontentu di parti Fundashon Biata i e tim kompleto ku a traha ku Suniva. Nos ta hopi satisfecho ku e resultado ku nos a risibí despues di un siman di trabou duru nos a logra. Pa loke ta trata henter e biahe aki i despues loke nan ku ta sigui, ki ta bay sosodé awor aki? Awor aki Suniva lo bay haña un kontrato ku tin ku bay traha ku e for di Boneiru mes ku e organisashon internashonal kaminda ku nan tin komo meta prinsipal eigenlijk pa konservá nos playanan, des nos tin ku bai plama e mensahe kon pa nos konservá nos playanan, konservá nos naturalesa i asina aki ta un bos pa un kambio na mundu. Tremendo pa loke ta trata su presentashon i su trahe tambe. Nos a komprondé ku el a gana un premio great pa e trahe aki. Ken ta e diseñadó di esaki? Korekto, Jesus Alvarenga a diseñá e trahe aki. Nos a traha ku Jesus pa di dos bia kaba pa un international pageant. E ta un diseñador salvadoreño. Ku ta diseñá pa diferente kandidato pa Miss Grand, Miss Universe i tambe Miss World. Dus nos a invertí hopi pa Suniva por tabata mihó posibel. Pa loke ta trata Biata su organisashon, e siguiente stapnan ku ta bai tin pa organisashon di Missnan, ki dia nos ta verwagt algu atrobe? Pa e próksimo aña nos ta bai tin Messina atrobe. Nos ta pensando pa wak ki otro kategoria tambe nos por habri pa ku esaki. Den plan tambe ta pa pronto nos organisá un sertamen internashonal aki na nos isla. I banda di esei tambe nos bai kuminsá traha duro riba preparashon di e tres ganadónan di mes tin ku tabata sèptèmber luna pasá. Esaki ta e promé korona tambe na Santo Domingo rekohé pa Miss Beauty Marino? Korekto, pa e parti di Miss Beyesa Marina ta nos promé korona. Aña pasá Ameisha Jansen a gana Little Nuestra Beyesa Internashonal ku tabata un otro organisashon, otro enfoke, pero e bia aki nos a bai pa un beyesa ku propósito, beyesa ku kousa i nos a logra pone un stèmpel internashonal. Pabien. Danki. Esey televidente tabata tambe e Miss Beauty Marine International cu a biaha na Santo Domingo aya bou di direccion tambe y mando di Biata y tambe Tourism TCB cu a sostene henter e proyecto aki. Contento y nos tur na Boneiro aki tambe ta felicite y deseye tur cos bon.